Khoroknwi bwsani boma, phiyakba sal brum brumno bwsaini satok pitok choriya wngwi sakni langma sak baithangno bithi chagwi nana nangkha. Koktwma Bilonia bwkhasteni Ratanpur ADC amchaini simi. Bisi 27 umorni Satyorani Tripurani bwsai bisi 45 umorni Redamokni Kailabari ongmani bisi 7 eba kheba bisi 4 jora kagwi tongmani. Phiya kheba aswk kutung jora romwi sal brum brumno bihikno satok pitok eba kheba bihikno choprobwino tongmani bwsai Redamok. Satyorani Tripurani bwsa khoroknwi bisi 6 tei bisi 3 umorni tongwi tongmani. Bwsa khoroknwi ongmani yagulo phano se Redamok bini o tongmung sitra sraya karwino sal brum brumno bihikno butok khlaio hwnwi kok silsamung para amchaini lukurokni. Laithangjak 22 June no Redamok bihikno belai kheno butok khlai khe bihikni sak belai kheno deramani yagulo bihikno puilao no Bilonia bwkhasteni Mohripur sakham nego twlangjago. Aboni yagulo sakham eba kheba sak hamya belai barima bagwi Santir Bazar District Hospital ni yagulo GB sakham nogo refer khlaijago bihik Satyorani Tripurano. Hospital o eba kheba sakham nogo sal 25 tongmani yagulo langma chogo Satyorani Tripurani. Koktwma manwi police Redamokno along nogo chobo. Yango Satyorani Tripurani nukhungni borokrokni kok silsamung Redamokno bihikno butharo hinwi. Abo habini bagwi Satyorani Tripurani nukhungni borokrok kaisa FIR khlaikha Women Police Station o. Tabuk naharthai naimwthang naikolnairok tamo action na abono twiwi. Bureau Report, Chumui TV. Mongolbar dino se ani parakjwk bo. Bono bu bo. Mongolbar dino buha. Burba dino bo buha. Hala burba dino hala bo. Sujjawi bithi sagwi. Thuya bithi sagwi. Hala pura nok simi simi se. Litrok jai tong pho hala bo nai bana jo bakra suk tak pho. Hala khumalai se basai se phone khlai sa pho. O basai. O bini bo basai kya tong twi gamri o asol bo basai khle ang hai bini no kandani se. Halai bono thako pho basai. Awo i noprang suglai bithi sagai oi to ha phaila phaidi ni sa pho. Bo bono saya kharoi. Bo loge loge doctor tila hai tini si sini si prang sug tham wng gena. Tamane bai bithi sa? Bo daily bihikno bu pho to. Tama karno lai bu? Bakhari si ka pho, bakra suk tang bo hwno pho, bophrang suk bo hwno pho. Hala bophrang suk bai bakra suk ni korong no twiwi, o basai hala bono bu pho daily. Akhla buwi towoi sut miya hala bo sidin bithi saha, bithi sai bo bokna i tong pho. Kuno doctor si dilang ya pho. Ukhum bo basai phaiwi ang le, ang i kandani phabo, ang le pha, ang le thikar manya si loge loge. Pore hala phaiha, doctor tilang tha bono loge loge tilang mani. Budbar dino ha, budsibar ha, sukrobar, ang sukrobar dino doctor thamani pura bono kobor sibo kobor pura yakung kungnai yakung nai khai trongjak. Nai mane kanchwlwi bo kisik chumjak, maha risu maha rijak ya bok. Bo basai tang bo bokni bo kwrwi borok, chwng bo to kwrwi borok. E are khlai tono bok. Ukhumale GB o refer ha roiba dino, sidino bo bok kuno chejya, phujya, si GB tilangni bo. Si GB tilangni bo bok kuno phai si no phai si kuno phone receive si khlai ja pho. Bai phone gothona bo? Bo gothona halai. Pura 1 mas kasa kasi ha, 1 mas se kaha. Halai sironi halai dak GB tilang ha, GB tilangwi sirbo se ja bok halai chwng tama khlai thai hinwi si je dino GB tilangnai, bokni no phaiha, phaiwi bongno sani phaiha je. Chwng tama, chwng tak tama khlai thai, chini pha dus ha, nungni pha dus ha, to chini borokno chwng sana bai tini to nangnai bele ba. Bok pha swngni nango, chwng pha sani nango, chini borok bethia pha bo. Chini borok, chini borok khan ki wngkha, bui telek wngkha, bok to chwngno korok kha swthai nango, korok kha swngthai nango, akhlai rw rwi towi bithi sari to kuno khathai kwrwi bile ba. Yotani ain bo tongo, borokni somajni ain tongo, mukhuk somajni ain tongo, wainsa somajni ain tongo, ponchai tongo, court tongo, thana tongo. Yotani somaj bo to tongo. 1 masni pore halai tini tamo 1 masni pore halai miya hala hor ata thuiha hinwi khana. Thuiha hinwi khana bisi bisi mwswng ponchai dre ekbar janaijak. Sirbo bok ponchai salis wngjak, bok rang poisa chalaini hwnjak. Chalaini hwnjak. Halai saksi hospital o swk din tongha, miya horo halai thuiha, tini halai suani hinwi tongmani se. Bo bakra swk bo kwrwi, bo parang swk bo kwrwi, basai bo kwrwi. Halai ekjon borok bo chala ganang thwi halai chini, chini Sonaton dhormo tongo, Buddhist dhormo phang thoi, bini saka motok phaio. Matok phaino matok phaija. Laisi bujini. He, amne samne ni? Amra bini no to. O, he. Tara ghore ase. He. টিলা উপরে, আমার ঘর আছে লামা দিকে, বুঝিনি? কইজা লাইছে আমি, আমরা মাইয়াও বাড়ি নাই, তারা কামে গেছে, বুঝিনি? হলে আমি অসহায়, আমি 7টা হলে ঘুমে যাই, নাতি জন লইয়া। সে কইজা কইছে শুনিছি যে আমি এই পাতে গিয়া ব্যথা, বুঝিনি? রাত্রে কত? ওই, রাতেও বেশি হয় না, 8টা মতো বাজে। কিলে মিছা কইব বাবু, সত্য হলে সত্য কথা। হ্যাঁ। তারপরে? তারা কইজা লাইছে যে আমি শুনিছে, আমিও এবিয়া ইয়া ব্যথা। উড়িয়া এবারে আপ দিয়া, ঠেং দিয়া, টিলা দিয়ে উড়ি গেছি গো আমি। না। এমনি করে উড়িছি রে। আচ্ছা, এক মাস পরে কিতা হইছে ঘটনাটা? এক মাস পরে? হ্যাঁ। আগের কিতা হইছে ঘটনাটা? প্রথমে কিতা হইছে? এমনি কই যাইও নাই তারা। কই যা নাই? তো এই কই যাইও শুনে না তো। শুনছিলাম যে বিষ টিষ বলে খাইছে, আর ওই সেদিনে খাইছে যে, আমি উড়ি গেছে, বোগা বিষ খাই লাইছি। জামাই বলে মারধর করতো বউরে। মারছি কিন্তু হুনিয়া আমি উড়ি গেছি। আমি মানা করছি, গাল দিছে। মারছে কইতে পারে না, ইয়ান দিয়ে নে। কানতে কানতে শুনে না। এ তো আমি শুনিয়া তো উড়ি গেছে, ঘুমাইয়া। তো এই মানুষের জানাই দরকার না? তাহলে আপনি যাওয়ার বাবু, আমিও ভুল বুঝিনি। আপনি যাওয়ার পরে কি দেখছে? হ্যাঁ? আপনি যাওয়ার পরে কি দেখছে? আপনি তারা বিষ খাই ফেলেছে। বিষ খাই ফেলাইছে? ওই। কবে? কবে খাইছে বিষটা? কি বারে? বুধবারে। বুধবারে? বুধবারে রাইতা। কি নাম তোমার? রেজা মগ। লেদা মগ? রেজা মগ। রেজা মগ। কোন জায়গায় বাড়ি? রতনপুর। ও, তোমার বউর নাম কি? চিত্তরানী ত্রিপুরা। ত্রিপুরা। কি ত্রিপুরা? চিত্তরানী ত্রিপুরা। হ্যাঁ। কি হয়েছে, কেমনে মারা গেছে? এই বিষ খেয়েছে রে। হ্যাঁ? বিষ খেয়েছে, বিষ। কবে? গত মাসে 21 তারিখ। 21 তারিখ? গত মাসে। হ্যাঁ। এরপরে? মারা গেছে গতকাল শনিবারে। শনিবারে? রাত্রে জানা 8টা তো 15, 8টা তো 15 তো 20 ভিতরে। হ্যাঁ। মারা গেছে। কোনানে মারা গেছে? শান্তিবাজার জিবি, ও, আগরতলা জিবি। জিবিত মারা গেছে। হসপিটালে আনছিলা বিল না? না, হিনো, আগরতলা তো ঢুকছি। প্রথম কোন হসপিটালে নিছিলা? প্রথম হচ্ছে মুরগি হাসপাতাল। হ্যাঁ, ইয়ান্তি? এখন রেফার করছে শান্তিবাজারে। হ্যাঁ। শান্তিবাজার রেফার হচ্ছে আগরতলা। হ্যাঁ। ও, কালকে রাত্রে মারা গেছে কোনানে? আগরতলা না? আগরতলা। ও, তো তোমার নামে কেস করছে কে? আমার নামে তো কেউ কেস করছে না মনে হয়। তোমার কি, কেন আনছে তোমারে? আমার মানে মুহূর্তে পুলিশ আনছে, তুমি বুঝতে পারি তো, আগে তো আগা করে কিছু বুঝলো না। হ্যাঁ, লাশ আনছে কবে? আজকে। হ্যাঁ, কোনানে লাগল পাইছে পুলিশে? এই লাভ হচ্ছে, পুলিশে লাভ হচ্ছে মুরগি বাজারে। মুরগি বাজারে। এখান থেকে তোমার ধরে আনছে? এখান থেকে লই আনছে আমার। তখন তো তোমার লই আনছে না, গাড়িতে উঠে আনছে এমনি। উঠে আনছে। হ্যাঁ। তোমার বউ কই? হ্যাঁ? তোমার বউ? আমার বউ তো মারা গেছে। এই তো এখন কই আছে? দাহ করছো নি? দাহ করছে, আমি তো জানো না? হসপিটাল থেকে আনছো যে এখানে পোস্টমর্টম করাইছিলা নি? হ্যাঁ, করেছি। আগরতলা পোস্টমর্টম করাই আনছিলা। ও, তোমার শ্বশুরবাড়ির অভিযোগ তো তুমি মেরে ফেলেছো বল। এখন তো তুমি আমি বিষ খাওয়াই দিছো? এগুলো কইছে এমনি আমারে। কইছে? বিষ খাওয়াইছে। কইছে? বিষ কিনে রাখছেন গত বছরে জমিতে মাটি কিছু, মানে হ্যাঁ। পাতি কিছু রয়েছে। এটা কিনে রাখছিল? গত বছর কিনছে জমি। হ্যাঁ। গত জমি মারি কিছু পাতি বিষ রয়েছে। এই রাখি দিল বলে, এবছর তো আর লাগবে যখন। হ্যাঁ। ইয়ে খাইলে দিয়ে। বোখারে। খেয়াল আছে না তুমি খাবার দিছো? না, আমি বাড়িতে নেই তো খাইতে। হ্যাঁ। বুধবার তো আমি প্রথম বাজার না। হ্যাঁ। আমি বুধবার গেছে, জমি গেছে, মাসে জমি চাপা, যা বার করি আমি। জমিতে বার করে মানে হেঁটে বাড়ি গেল, ডাক্তার চালাইলো, ডাক্তার চালাইলো, জ্বালা ফালাইলো, একটু ভাত খাইলো, আজ 6টা বা 5:45 বাজে আমার এখানে। তারপরে মেডিকেল বাড়িতে বুধবারে। মেডিকেল হলো, বাজার কি করতে হবে, কিন্তু কিচ্ছু। আর তুমি যা মন করে লইন বেলা হয়েছে। আমি গেল বাজার তো মরক মাছ হয়েছে 500, শসা এনেছি 500, আলু আনছি, আমরা টুকটাক খরচ করে আনলো। আজ মেডিকেল বাড়িতে, ওখানে বলেছি আমি।